Belum memotong kabel isolasi kawatnya ya, karena ini tadi kita harus mengejas pisau yang ada di sini, jadi harus kita dekatkan gitu ya, kita harus dekatkan. Nah, kita harus dekatkan, misalnya nah ini, kita putar sambil kita lihat lubang yang ada di sini. Itu kita lihat pisaunya apakah sudah menyentuh dari isolasi dari kabelnya ya. Nah, ini sudah keras, berarti sudah menyentuh. Oke, coba kita putar. Pak, ada gagak pengen tak Ya. pakai gula?